Бэҕэһээ уонна бүгүн Таатта Чөркөөҕөр Илин Эҥэр улуустар кыттыылаах эдэр карбышевецтар байыаннай үөрэхтэрэ дьарыктара ыытылынна. 12 оскуолаттан 92 оҕо хоно сытан байыаннай дьыалаҕа билиитин хаҥатта, араас сатабылга үөрэннэ. Манна анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтара эмиэ кыттыыны ыллылар. Парасковья Татаринова кэпсиир. Саха сиригэр эдэр карбышевецтар общественнай хамсааһын 2019 сыллаахтан үлэлиир. Сылтан сыл кыттааччытын ахсаана элбээн иһэр. Быйыл Тааттаҕа 38 оҕо эбии киирбит. Таатта улууһугар былаана биһиэхэ аан бастаан икки оскуола киирбитэ. Дьохсоон уонна Таатта лицейэ. Онтон эбиллэн-эбиллэн быйыл биэс оскуола буоллубут. Даайа Амма, Чөркөөх уонна Ытык Күөл иккис нүмердээх оскуолата киирдилэр. Анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтара оҕолорго лекциялары аахтылар. Пилота суох көтөр аппараты хайдах үлэлэтэргэ, ыксаллаах тыын былдьаһыытын түгэннэригэр хайдах дьаһаныахтаахтарын тиийимтиэтик быһааран көрдөрөн биэрдилэр. Первая полевая помощь диэни көдөрдөр. Онно венозная, артериальная иэнин арааһынай тохторолорун кэсээтилэр. Осан никке самый хэбилэт тугун диэн эти практика. Эки первый помощь туһунан онно шөдүк шөдүк көдөрдөр кэсээтилэр. Билигин автоматы хайдах тутарга хайга ин шүдүк үөртилэр. Би оҕолорбут үчүгүйдэр, например, булка алка сылдьыахтарын наада эбит дьаһанаатым мин би оҕолорбут молодецтар, сахалар, потому что булт диэн туох хэрэхтээххэ диэн үөрэтэр сааҕа. Оҕолор бу курдук саа тыаһа доҕуһуоллаах араас мэһэйдэрдээх, моһоллордоох, сорудах толоруулаах балаһаны туораатылар. Хас биирдиилэриттэн хамаанда үлэтэ тутулуктаах буоларын оҕолор бу түһүмэххэ ордук биллилэр. Наша дьоҥҥобуттар онно ааһарга да ыарахан уоннык бронежилеттаах, каскалаах сылдьан эмиэ ыарахан баҕайы. Вот ити саа тыаһаабытыгар соһуйдубут да? Соһуйан Шөбөдүк баран истэхпитинэ не буолу дьаһанаабатаҕым. Шөбө спецэффекттар. Шөй. Бу курдук Карбышевскай хамсааһын, өрөспүүбүлүкэ байыаннай комиссариата, байыаннай дьайыылар бэтэрээннэрин ассоциацията, армия, авиация, флот добровольнай уопсастыбата уонна Чөркөөх оскуолата күүстэрин түмэн эдэр көлүөнэни төрөөбүт дойдуга бэриниилээх буоларга уһуйдулар итиэннэ олоххо бэлэмнээх буолууну үөрэттилэр. Парасковья Татаринова, Саха телевидениетэ, Таатта.